Leikashiya ichinā ngarābing, ngasotnaobing, nathum saikorali channel hili welcome sādalei, i Esther Ningshen nei. Nathumna katom khami theilaga kachungkha ringphānaiya. Varivarā ali masot khami midalei, kala nali ningshi kachungkha midalei kho kaji rimeikapta hāngngaiya. Kala update teokhala sāngaiya. Aruihon atam hitharan i Bible la tammaman kala church lila ot sālaga pamdalei. Chiwui vang eina iwui atamla teokha machāna, kala sāphāla teokha chunghao jida gap teokha leiluishit haira, nathum saikorana pheomilu. Kha nathumwui comments bing pālaga, kala nathumna katom khami theilaga kachungkha ningshiya, nathumli ringkaphā kachungkha samphangngai, nathumli matuimilākdalei kaji teokha shānkakhui eina, ya, iwui ninglila Varivarāli ningkashi eina Varivarāli masot chikatdalei kaji nathumli hāngngaidalei. Aja zimiksho nathumna pokharā thāda seihā kasā matangli teokha tamngarumsei. Seihā kasā jiakha hi area kahaka ngasāhaokida ithum series wise eina tamhaosei. Video hi iwui mobile eina kakapsāda sāngda makappai yang, iwui hi laga atamla maleisāda, sāda sākahaina, chiwui vang eina ithum series eina mathang mathang tamngarumsei. Seihā kathāda sāra, katharan sāra, kachikathā seihā Varivarāna ngahānkāmi, kala kachikathā seihā Varivarāna mangahānkāmikhala, seihā hi khilākhala, chi saikora ithum tamngarumsei. Chieina na mashoilākla, nana subscribe masārangakha subscribe la sāmilu. Varivarāwui tui hi ithum tamkhuida, ithumwui mirinli apply sāda, ana ningyāng khaung mirin chi ithum kharing sāsei kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Ithumna topic li mavārangakha kashikha seihā sāngarumsei. Proho Varivarā, reikhamataiya Avā chi nanei. Ithumli leishikhamiya Varivarā, nali masotmidalei kho. Khayāla masotla khuikharāna Varivarā chi namangmei. Aja zimiksho ithumli nana yākasomi kahai theilaga, ithumwui vang sāmikahai saikora chiwui vang Proho nali ningshi kachungkha midalei. Kachangkhat nali leikashiya mirin chi ithum ringngaiya. Aja nali seihā kasā, nali kathāda zan khangazek, nali kathāda ithum khararchan sāra kaji matangli Varivarā ithum tamngarumkida khalei hi nana theidalei. Iwui khamor nana samthāmilu, wuklung nana samthāmilu. Iwui eina kashok mangasāranu, kha tuiyār avava Manglā Kathara nana, nawui eina kashok, nana tamkhami tuiyār chi nana shokngasakmilu. Tui hi eina Varivarā nana nganākida leida khalei ichinā ngarābingwui wuklungli ngalei katuma wuklung chi ngasāngasakmida, nawui kharinga tui hina Varivarā athumwui wuklung chili matuimida, nana yaosangkahai athā hi kharkashok ngasāranu, kala athei khamathei ngasālākranu kaji iwui seihānei. Nali ningshihaira. Ajala nana ithumli matuimilu. Ajala nana ithumli somilu. Nana ngayurmichingmilu. Varivarā nawui leikashi aja azing chili ithumli phukhammichingmilu da saikora hi ithumli leishikhamiya Proho Jishu Khrista namingli kaponei. Amen. Amen. Seihā kasā hi ina nana saklāk eina phaningsālapai, kala atam akhali ina phaningai, atam akhali ina phaningungai. Miwui seihā kasā shākha i khalatta ning teothuihai, khiwuivang khala jiakha athumva seihā sātheina da seihā sā jinei, kha iva seihā masāthei ji. Chieina aruihon ichinā ngarābing, iwui ngasotnaobingna seihā masātheimanei, seihā kathāda sānikhala, kala seihā thāda iwui church lila thāda yangkhavā atam tharan seihā hi i masātheimanei kaji mi kachungkha samphangai. Ila atam akhali sāda zatsai. Chieina nana phaningda khalei, nana feel sāda khalei, ya, i seihā masātheimanei kaji chi, ila chi atamli, ila iwui mirinli chikathā atamli zatkasā atam chi ina phaningungakha, kachangkhat Varivarāli ningshihai. Ina seihā masātheimanei da ina kaphaning atam chitharan Varivarāna ili tammihai. Kala aja zimiksho Varivarāna nalila matuikhami ngasāranu. Seihā kasā hi ina nana saklāk eina phaningngai sālapai, kha ajava hi masakmanei. Kajiva, Seihā kasā hiwui kakhalat hiva khikhala jiakha, seihā kasā hiva khararchan kasānei, khararchan kasā masaknei chang. Nava navāli na khararchan kasā sakla masakmanei, nawui achinā ngarābingli nana khararchan kasā masakmanei. Kala nana i khi matuira da phaninglaga, ngaranlaga mamatuimanei. Kha iwui ningkachāng wuklung eina i matuishokai, nana matuishokai, tākam eina seihā kasā hila nawui wuklung eina kashok, nana ngaranlaga mina khanganāli nganāphāranu kajipa chi maningla, wuklung eina khamatui chi Varivarā ningchāngnei. Chieina seihā kasā hiva dialogue nei, chi monologue maningmanei. Kajiva ithumva seihā kasā jiakha ina Varivarāli ina poki kaji pokhuiphai, ina hāngki kaji hāngkhuiphai kha amen jiakha thaodei chang. Kha Varivarāwui khon chi ithum nganākhavai, awui ngalem chili ithum pamlaga mangaraimatei chang. Kha nana nawui ngasotnao chili nana khararchan kasā atam tharan phaningyangsei. Ngasotnao chili nana, chiwui iri hithāhaira, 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 iwui plan hi leidaleiya, hithāda aja khamathā pao hi leidalei da nana excite sālāk eina excited, excitement eina nana nawui aja zimiksho shokkahai kala sāki kaji saikora chi ali khararchan chi kaphai. Kha na awui khon manganālākla, anala hāngkhangai leilala, nana ali hāngkhavai chance makhami. Nana awui khon chi manganāsi chiakha nawui ngasotnaopa chi nali khanishida khararchan masāngailuimara dei chang. Nali khararchan, nawui khararchan chimang shāngasakhaira awui opinion or awui khararchan chiva na ali nganākhavai atam mamiakha, nawui ngasotnao chila thāda, naniwui ngasoda, chi lasting masāsālapai da phaningai. Relationship katongkhali, nava navāli khararchan kasāranu, ojāli khararchan sāranu, ngasotnaobingli khararchan sāranu, achinā ngarāli khararchan sāranu, any khararchan kasā chi hi mi khani khamatui, akhana matui, akhana ngahānka, akhana ngahānka, akhana answer mida dialogue khalei chi khararchan kasā da hānga yang. Tākam eina seihā kasā hila khi Varivarā eina nani khararchan kasānei, Varivarā eina ithum khararchan kasānei kaji hi rimeikapta phaningkhui ngasakngaiya. Varivarāwui mangāli nana performance kasā maningmanei, nana sākachithei maningmanei. Chiwui vang eina inala atam kasāngkha nguida phaningngairasai. Iva miwui seihā sākathei chi phaninglaga i seihā masātheimanei da ningteohairasai. Kha Varivarāna ili hāngai, Esther, nawui seihā kasā, nana ili seihā kasā kaji, nawui khon nganāngaiya i. Na ili Avā, nawui ngalemli rādaleiya kaji, nawui presence chi i ningchāngai. Ithum atam kayākha shida seihā sāra jiakha, hāngtāki kaji hāngtākhavai amen jiakha ithumwui sākhavai, ithumna aja plan leida khalei, ajawui schedule, aja iwui zimiksholi sāvāki kaji otbing chi mangā sāsāsā khuithuihaodei chang. Kha aja zimiksho eina phokta seihā kasā atam kachida, arui atam hiva Varivarā ini khararchan kasā atamnei. Arui atam hiva Varivarāwui khon khanganā atamnei. Kala Varivarāli ina iwui ning wuklung eina iwuili mirinli shokkhairanu, mirinli sākhangai kala ina hotnāda khalei, zatda khalei saikora khararchan kasā atamnei da phaningkhuilaga, aja nawui seihā kasā, nana sāda khalei chi ngachei ngasakngaiya. Chi hānglaga ithum seihā kasā makhan kachungkha lei, types of prayer kachungkha leiya. Pāshamlap eina seihā kasā hiva khararchannei da nana phaptāshingkhuiakha, nawui eina pressure kachungkha nana khuishogra yang, stress. Marakli seihā kasā, yaruiwuili seihā kasāranu, shimkhurwui lungli seihā kasāranu, mi mangāli seihā kasā hi ithum khayakdei chang. Kha ithum makhayakranmanei, khiwuivang khala jiakha seihā sākathei masākathei mangavāmanei. Khararchan sākathei masākathei mangavāmanei. Varivarāwui themsaknei, Varivarāna nali semkhaminei. Nawui wuklung eina nana matuishok chi Varivarana nganākhangaina. Nawui tuiyār khamathā chi Varivarana nganākhangai maningmana kha, inaongalāva, inaomayarana, iwui ngalemli rāda, ya, avā, hithāda lei kho, hithāda lei kho, ili hithāda sāmi kha, aja hithāda sāngaida lei da nana, nawui mirin, nana Varivarali khangavap, Varivarali hamkasang chi Varivarana ningkachāngna. Phaningyangsa. Naoshinao kateonao hina, avavali rālaga, mama, aja ili school li hithāhaowa, hithāhaowa da hāng. Laga ajava ili nana tiffin kashakazā khamathā sangmilu, ngasotnao eina i shaingarumngaiya, aya ithum hithāda ngareongaruma da khararchan kaphai chi, avavawui vang kankhana khikhala makhuirāmada leira. Kha ana nganāngaira reo eina mahāngkathei naoshinao chiwui khon khanganā atam tharan avava chi ringkaphā samphangngai. Avāva ngarāna naongarā tui mamathuitheirang kaji naongarābing chiwui khon nganāngaiya. Athumna matuishokda khalei marakli, iwui niece and nephew, athumwui khon khanganāwui ringkaphā ngateiya. Athumna matuida khalei chi marakliva sense maleila kaji ya, thāda mung katā. Kha athumna matuida khalei chi, athumna pheida khalei khararchan chi nganālaga iwui wuklungli ringkaphā samphangdai. Iwui vang hi sāmilu avakhar, o iwui vang hi sāmilu avatui da hāngda khalei chi nganāphānadai, ringphānadai, kala sāmingainadai ithumna. Thākhameina Varivarawui mangāli nana kharā atam chitharan, Varivarali ning wuklung tongchao eina nawui sākathei lungli or masākathei lungli nana wuklung eina phongkashok chi Varivarana ningkachāngna. Seihā kasā hi khilāk do? Seihā kasā hi khararchan kasāna, mamalaisa, Varivarali khararchan kasā atamna. Chiwui vang eina Jishu Khristana gospel li, nana seihā sāra jiakha khangathum maka chili nawui khamong chi chāpi lonhailaga, khangathum maka chili zanglaga seihā sālu da hāngkadai ya. Jishuna kahāng chiva mi khipālila maseilu kaji maningmana. Idea chiva khikhala jiakha, nana seihā sāra jiakha Varivarali nawui atam khami. Nana hi atam hi Varivara nawui vang kho, ina nali khararchan sāngaiya da kharā. Katot sisi seihā kasāpa chi maningla, kha Varivara atam hi na iniwui atamna. Aja nana ili matuimilu kala iwuila hi inala nali khararchan sāngaiya da. Khikhalanala distraction. Mi nawui ngalemli maleiakha distraction maleimara da chang. Aruihon distraction kahaka hiva ithumwui mobile na. Seihā nana sāra jiakha nawui mobile chi silent li haihao, ningkha switch off sāhao. Mi nawui ngalemli leida leiakha, nawui khangathum maka chili zanglaga, Varivara ali, atam hi Varivara na eina iwui atamna. Proho, ina nali khararchan sāngaiya. Nanala ili matuimilu, iwui khonla nana shāmilu da kazang chi Varivarana ningkachāngna. Ina phaningngai, Adam eina Eve na morei lung chili tāthumkahai thilila, Varivarana ngazinshong chili ya, ngazinshong rālaga, makhuinemkahai atam chili anili rāphāya. Garden chili, yāmgui chili anili rāphāya. Kha chithangmang anili rākaphā maningmana, kathang chida Varivara anili yaorāchinga. Varivarana anili rāphāya. Varivarana ithumli fellowship leingaiya. Varivarana ithumli ngashikngaiya. Nana seihā sākhangaili langmeida Varivarana nali khararchan sāngaida khaleina. Aja zimiksho ithumna Varivarali hamsangda, Varivarali, Varivara hi nawui vang kho da atam teokha chi, kachika chi Varivara kayākha ringphāra do. Chieina, Varivarali ina, ya, seihā sāki kaji i khi kathāda sānikhala, i khi hāngnikhala, i matheimana. Ithum mathang mathang tamvāra kha, seihā kasā hiva passion eina, nana nawui ngasotnaoli khi matuisikhala da nana maphaningda chang. Kha thāda, nani thāda khararchan sāmānakha thāda conversation chi, thāda ringphālāk eina nani khararchan pung khani kathumla nani khararchan kasā, atam zatkahai makathei thākhameina ringphālāk eina nani ngaso kazat chi thākhameina Varivarala chi ningkachāngnei. Varivarawui tui, kathara Bible chi leilei. Nana seihā aja khiwui vang, nana ya Varivarā seihā sāngai kha i matheimana kathāda sāshokra khala jiakha, Varivarāwui tui chi na pāyang. Varivarāwui tui chi kapā atam tharan nali matuimi ngasak, nana kashikha phaningkhuilaga na reflect sālaga, Varivarāli, ya Varivarā, nawui tui hiwui vang nali ningshiyai. Kala nana ili tamchitheimi kahai hiwui vang ningshiyai. Aja iwui mirinli hithāda lei. I kathā situation li pamda lei kho. Ili nana ngachonmilu, o ili nana somilu da nana khararchan kasā atam chi Varivarā ningchāngnei. Ithumwui mirin ngateiteiyai, ithumwui shongza ngateiteiyai. Kalikha nana nawui vang seihā kasā saklākda leiakha, ina nali tips akha mingaiyai, nali hi katomngaiyai. Seihā kasā, Bible li seihā kasā pattern la kachungkha leilei kha, seihā hi hilāknei kaji maleimanei. Khiwuivang khala jiakha seihā kasā hiva simple khararchan kasānei. Kha ithum mathangthang tamvārai, aja nawui vang ina phaptāshingkhui ngasak khangai hiva, Varivarāwui mangāli rāda nana seihā masātheimanei da phaningda leila? Aja, O Proho, i seihā masātheimanei. I khi nali khi hāngsi khala i mahāngtheimanei. Da nawui masākathei chila Varivarāli hāngsei. Varivarāli ithum ningshisei, Varivarāli ithum masotmisei, nawui mirinli Varivarāna sāmi kahai saikora chi na phaningungluishitlaga Varivarāli masotmilu. Jishu Khristana ithumwui vang rāthikhami, ana iwui vang, nawui vang, ithumwui vang rāchotkhami, kala ithumwui morei rāphungthuikhami, chiwui vang ithum ningshisei, ali masotmisei. Okathui hi yangvāda khamathāthā, apam kachungkha, kaphung kahak, ngayi, kala scenery hiyākha khamathā, planet hili nali rāokthui khangasak hiwui vang Varivarāli ningshisei. Nawui mik eina nana yangvālaga theikapai saikora chiwui vang ningshisei. Nali Varivarāna mathāsek eina tacham taram eina nali pharākhui ngasakmi, nawui wuklungli nali semkhuikhami, nawui mik aja theida khalei, nawui khanā aja shāda khalei, apāng leida khalei, phei leida khalei, hiwui vang Varivarāli ningshisei. Nawui otpamwui vang, nawui school wui vang, nawui shimkhurwui vang ningshisei. Varivarāli matuikhavai kachungkha leida yang, ningshikhavai kachungkha leida yang. Kha nawui wuklung eina Varivarāli, nawui wuklung shoda Varivarāli khararchan kasā chi Varivarā ningchāngnei. Nana sāda sāmamānkha na Varivarāwui khon shātheihaora. Marakhali nali wuklungli matuimira Varivarāna, nali Varivarāwui kathara Bible china nali matuimira. Na khon einala kashā atam rārāsāra. Manglā Katharava tengteiyai. Ithumna ali hamkasang atam chitharan, ana ithumwui vang saikora chi sāmiya. Aja zimiksho, seihā kasā hi khararchan kasānei da theishing kakhui eina Varivarāli khararchan kasāna matanglākaranu. Atam kachida Varivarāli khararchan sālaga zatpai chang. Varivarāli atam khaishoksei, Varivarāli atam misei. Kala Philippians 4:6 to 7 hi ina nali katomngaida lei, ithum pāngarumsei. Hili hithāda kapihaida lei. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the God of peace, which transcends all understanding, will guard your heart and your mind in Christ Jesus. Do not be anxious about anything. Khikhalawui vang, khikhala maram khikhawui vang nawui malung maringngasakalu, na makhanangalu, hāngda lei. But in every situation, kashokda khalei situation katonga chiwui vang, Varivarā ali seihā sālu, petition milu, na ali seihā sālu, na ali polu da kahāngna ya. With thanksgiving, ali ningkashi eina ngasoda, Varivarā awuili chingri kahai leiya. Kala ithumna phaningla makhuiki kaji chingri kahai hi Varivarāna ithumli, ithumwui wuklungli sangmira, ithumli awui chingri kahaina chipemmira. Chikathā atam chitharan, na Varivarāwui chingri kahai chi khuiphungda, nawui situation chi ringkaphā situation kha, ringkashi situation kha, nana face sāda khalei problems bing chila, na saikora chi overcome sāshapra, na yuishapra. Varivarāli seihā kasā hi powerful sālāka. Ina phaninglaga, Hannahna awui situation ringkashi atam chitharan, Varivarāwui mangāli vāda a chapda seihā sāya. Awui ning wuklung kaida ana seihā sāya. Kala Varivarāna ali ngahānkāmida. Atam kachida Varivarāva seihā kasā ngahānkākhami Varivarāna. Marakhali, ithumna polaga, ithumna seihā sālaga, ithum masamkaphang atam chitharan, ithum ning teoteoda ya, ithum khananghaowa, ithum disappointed sāhaowa. Kha ina nali hi katomngaiya. Varivarāva akatang chi haokaphok eina katheiya Varivarāna. Na kapharā zimiksholi nawui akatang anao lamshong chi kathānikhala chi Varivarāva theikuphairasai. Aja nawui vang hi phāra kaji nana katheili langmeida ana theimeiya. Kha kapo chi iwui duty na, nawui duty na, nawui ningkachāng saikora chi Varivarā mangāli hamsangsa. Ithumwui ningkachāng saikora chi Varivarā mangāli hamsangsa. Ithumna pokhangai saikora chi Varivarāli hamsangsa. Kha atam chida mamalaisa, Varivarā nawui kaphaning eina vairanu. Khiwuivang khala jiakha Varivarāwui kaphaning, awui ningkachāng, ithumwui kaphaning, ithumwui ningkachāngli mataimikharai. Ana ithumli leishikhami Varivarāna, i khalattana ili leikashili langmeida, nana na khalattali leikashili langmeida, Varivarāna ithumli leishimida khaleina. Naongarābing china ava avāli thāda ot kahakarna kateorna kapo atam tharan, ava ngarā, avā ngarābingna hāngshaprai, kayākha leishilāk eina mingaireo eina mi do. Kha ava avāwui leikashi chili langmeida Varivarāna ithumli leishimi. Chiwuivang eina ithumna Jishuna kahāng chi phaningungsa. Avā akhali nao china khai polaga avā china pharamirala, khamui polaga lungguimirala, mamilākmara de chang. Chithākha ithum nathumli hiyākha leikashiya Avā Varivarā ali, nana kapo atam chitharan, Varivarāna mingairareo eina nali mimirai. Varivarāwui Manglā Kathara chi nali chipemmirai. Kala nali thānmirai, nali yangmirai, nali kanmirai. Kha seihā kasā eina haophokserra saikora chi. Atam kachida makhanangalu, atam kachida malung maringalu, atam kachida mangacheealu. Kha seihā sāchinglu. Samphangluinaosa. Seihā kasāwui series hili, iwui vangla seihā sāmilu, nawui vangla seihā sāmira. Varivarāna somiranu. Amen.